Na rwiri tariki 3 mweri jwa 5, andiki ba nteto nthigurune yonthe itukungwaira uciathi bwa kurita ngugi iji na mugambo jwa chomba, World Press Freedom Day. Aja kaunti ya Meru, andiki ba nteto ni bakungwirite ntuku iji na njira ya mwanya, na aria betite na maguru kuuma kienine gia Ntere Mutindwa jwa Kangangi mwanka Gitoro Makutano, na aria bakurikithagia mambura ja. Muthuri Muriuki enacio na njira indiku. Muthenya jwa narua, i ntuku ya kungwira ntuku ya andiki ba nteto ndene nthiguru yonthe. Andiki ba nteto kuuma kaunti ya Meru, rungu rwa kiama kia Meru Press Club, muthenya jwa narua, ibombite kuthithia rugendo rwa thiri ndene mutindwa jwa Kangangi, bakienda kwonania mbate mwandiki wa nteto. Aria baugite kagita gaka ga siasa, kwina gitumi gikinene mono andiki ba nteto kwithwa bagitiwa. Na ikio tukwira thirikari ni ibati kukwamila bwega itene riria siasa, kuhakikisha mwandiki o nteto aina space kana aina mwanya, kanya ga kurita ngugi yewe, atikumakua, atikwinainwa ni muntu kinya uriku. Kwi wanasiasa bamwe bauite kinya baina ikundi bia kuura andiki ba nteto baria bakayukia nteto, bakaandika nteto itiubawiria. Nabo twabaa ilani, onyo kali, twabera ukageria utonga mwandiki o nteto, kinya twi twina maigo twa kuruma. Itwonete andiki ba nteto bakiuragwa, andiki ba nteto bagiturwa, andiki ba nteto kinya bakiuragwa, tugationeka kairi, lakini turiuga twaya amwe twithirwe turi na inya ya kwitetera na ya kuruta wira. Na antu baria tukunenkera ilani mono ni anasiasa, nontu anasiasa ibo bendete gutisha journalist mono, gutwika batibanenkera kanya kao ga kikatiba ga kuruta wira. Amwe na bubu ibombite kurigura mubango jwa miaka 5 ga gutetheria kiama giki kia andiki ba nteto ndene ya kaunti ya Meru. Kwou strategic plan yetu ku launch rwari i step inene muno ya gukuria batu anahabari ba Meru, na ndiuga in the next 1 or 2 years, batu tukethira twi mbere muno na tukethira twi kielelezo kia anahabari kinya bangi baria baentereire ingi. Mono mono, na tugeta na mbere tukithithagia uu, tukomba ukura na njira injega, na kinya nkuruki, kiama giki gikure bwega, na kiumbe kwithwa kina resources ciao, ibothe bakigwataira bubongwa na bagiitathagia na njira mwanya mwanya. Aratongire mwanya mwanya bokari kiathone giki, aro kinya County Commissioner Meru, bonthe bakiendekithia andiki ba nteto bethe bagitiwa. With this launch today and with this club today happening, I sincerely, from the bottom of my heart, wish you the very best and pray that for what you swore to be, the tenacious, the courageous, the uncompromisable, the professional journalist that you swore to be is going to stand with you all the days of your life. The society means media, but the society also has to enable the media to operate and play their role as the watchdog of the society, which is very, very important. Please try as much as possible to be as factual as possible so that you, where possible, you even influence the thinking of the citizens positively. So as we give out pro bono services to our people, this team, being a team that represents us and covers us on our daily campaign trail, then we would also consider adding you into that pro bono program. So politicians, stop behaving foolishly. They should stop. And I can dare tell all of them, stop behaving foolishly. This county is for all of us. Even if you are looking for votes, you cannot afford to incite people to act in such a way that they will stop what should happen from happening. Nontu buria bwonekene kinya kuuma ki kaunti ya Tharaka Nithi, aria antu mwanya mwanya baitite uuge bwao kuumania na ntuku iji. Riu media na nikio gintu gia kurimisha antu bonthe, nikio kibati kwithwa kietwe kipaumbele. Bena gioto kinene mono, na bamenyerwe mono, ona ba protectwe buria gwinkiumbika, ni tontu nabo nibo bakumba gukinyia mauntu metu na au mbere. Na kethwa ti bo, tikona ta itwe tukimenyekaga na au buria gukari. Ba nteto ri, ni baewe freedom kabisa, baewe freedom kabisa, itukubaigika, na itukuuga ibaewe kanya buru, batonye ndani, ndani kabisa part. uko mashinani kabisa, nikenda bomba kuelewa thina. Niwe ukumba gukinyira mwananchi wa kawaida, mwananchi uria utiji kunegena na kuria kunegenagirwa gukinya gwaku, uria utiji mbunge ni kujiragwa iri. Kwogu mwandiki wa nteto ena right cionthe cia kwaria kana gutonya kunda kuria akwenda, nontu nibo bakumba gutonya mashinani. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.